El día de hoy me llegó este A36 para cambio de glass y les voy a mostrar una forma práctica de cómo desmarcar estas pantallas. Y bueno amigos, para realizar este trabajo no vamos a usar el drill, no vamos a cortar los bordes, no, chaito. Vamos a utilizar este líquido para nuestra apertura, Gillette, y una vez hayamos aperturado únicamente alcohol isopropílico, en mi caso benzina, y un acetato. Listo, entonces, ¿qué es lo que vamos a hacer? En esta zona, o lo puedes hacer en el costado donde quieras. Yo lo hago en esta zona, en la parte de arriba, porque como acá está la curva, se levanta más rápido. Tipo iPhone, loco, tipo iPhone. Tal cual desmarcas un iPhone, vas a hacer lo mismo acá. Metes el Gillette, empiezas a palanquear un poquito, y cuando sientas que se empiece a ceder, le echas un poquito de líquido para que ingrese debajo del pegamento, y eso se desprende al toque, se despega rapidísimo. De este lado, y ingresas tu acetato y listo.